Nyob zoo nawb ib tsoom phooj ywg thiab cov niam cov txiv kwv tij neej tsa sawv daws nawb. Hnub no kuv zoo siab kuv yuav coj nej mus saib ib tsob tshuaj uas zoo mob li txawj dua los yog hais tias zoo mob hnyuv hlauv no na. Tsob tshuaj no yog ib tsob tshuaj uas zoo kawg nkaus li nawb. Mob hnyuv hlauv ib yam li hais tias yus pais hoob nab tej na yog pais siv caj dej tej, zoo li nws pheej muaj ib txoj hnyuv tshwm ntawm yus qhov chaw tso quav ntawd na yom. Ua rau mob mob, yus coj mus phais tag los nws zoo tsis tu qab li. Ces kuv qhia nej nawb, tsob tshuaj no yog ib tsob tshuaj uas zoo kawg nkaus li nawb. Yog hais tias nej twb mus phais los txog zoo tsis tu qab li no ces muab tsob no ntes nplooj coj mus noj nawb. Ho yog hais tias thaum koj nyuam qhuav huv xwm hais tias zoo li koj muaj mob qhov ntawd na yom, es zoo li yog mob hnyuv hlauv li ntawd, koj mus hoob nab koj tseem pom tshwm me me xwb na, ces koj de coj los noj ces nws yuav maj mam zoo zuj zus nawb. Yog ib tsob tshuaj uas zoo heev nawb. Tsob tshuaj no ces koj de mus noj ces koj muab daim nplooj no ntxuav huv ces koj cia li noj nyoo li no xwb na, tsis tas koj yuav coj mus ua li cas li na. Los mus saib tsob tshuaj kuv hais na. Tsob tshuaj no na, tsob tshuaj zoo mob li txawj dua na. Leej twg mob li txawj dua ces de cov tshuaj no los noj na. Coj mus phais lawm los nws tsis zoo tu qab li, nws zoo nkaus li nws pheej tseem mob mob mob, nws tseem mob mob rau yus mloog zoo nkaus li nws tseem hlauv rov qab los na yom. Ces koj de cov nplooj no coj mus noj na. Thaum sawv ntxov ces koj noj nkaus nws muaj ntsis qaub yom, tab sis mas yog hais tias thaum tsaus ntuj no ces nws tsis qaub. Ob tsob no tsis tshua pom muaj kiag na, tshuav ob tsob no xwb, cog cov taum rau kab muab noj noj nplooj, nplooj tu tag li no li na. Tsob tshuaj no mas zoo tiag tiag na, zoo mob hnyuv hlauv na yom. Kuv hais tias li txawj dua ntsa ib co tsis paub, tsob tshuaj zoo mob hnyuv hlauv na. Mob tab sis mas koj coj mus phais lawm koj mloog zoo nkaus tsis tu qab li no ces de cov nplooj no coj mus noj na. Ib hnub koj noj ob pluag xwb los yeej tau, de ib nplooj ib nplooj xwb, noj ib pluag ib nplooj na. Nws muaj cov me me hauv no. Cov tshuaj no ces koj coj mus cog na yom, nws tsis tshua xaiv av thiab cov tshuaj no na. Nws tsis tshua xaiv av na. Nws cog no nws kuj tsis yog tias cov nplooj yuav txaij txaij no tag nrho yom. Muaj tej thaum twb yog ib tsob no xwb tab sis mas muaj tej tug kav nws tuaj mas daim nplooj ntsuab ntsuab zoo nkauj na. Tab sis mas ob tsob no ces nplooj ho txaij txaij li no yom. Tsob hauv no los nplooj txaij txaij thiab. Tab sis mas lub caij no muab cov taum no cog rau ces tsob nplooj ntsuab ntsuab ib yam kuv hais na yom ces nws tuag lawm. Ces tshuav cov no xwb nws ncau cag na, nws ncau ib co cag ces nws mam hlav li no. Yog koj cog tau ib tsob ib tug me me los nws yeej hlav ntau ntau tag zog na. Cov tshuaj no mas zoo tiag tiag na cov phooj ywg na, tsis yog tias lam dag na. Yog hais tias leej twg mob li xab duas los yog hais tias mob hnyuv hlauv no ces nco qab ntsoov hais tias mus de cov tshuaj no coj los noj na. Nws cov lub ntsis ces zoo li no na yom. Zoo no thaij tsob es me me zoo zoo nkauj no thiaj li, nws zoo li no na. Nws tus kav zoo li no na yom. Kuv thaij zoo zoo rau nej saib. Tus kav zoo li no na. Nws cov nplooj ces maj mam ncau ib nplooj ib nplooj li no zuj zus na. Nplooj ib nplooj li no. Tsob no nws kuj tsis tau siab heev yom, yog tej tsob zoo zoo no mas siab tshaj tsob no. Ho muaj tej tsob ces nws kuj es me me nyob rau hauv av xwb yom. Cov tshuaj no zoo tiag tiag na cov phooj ywg na. Hnub no kuv coj nej los qhia no xwb os, mas nyob zoo nej sawv daws. Yog hais tias kuv paub hais tias tom ntej no muaj tshuaj dab tsi zoo no los kuv mam li tso rau hauv no rau peb sawv daws tau saib os. Nyob zoo nej sawv daws na.